siete bellezza e crudeltà, per questo gli altri vi vedono doppia. Doppia? Sono mezza io, tanto mi sento deperita. Vorrei per un giorno ritornare ragazza, avere i capelli così pieni di onde da farmi ombra e non conoscere più lamenti, pentimenti, offese. Ubriacare un uomo soltanto con gli occhi e svegliarlo con un cenno della mano. Ubriacarlo, salutarlo con un rumore di sottane e non parlare, non parlare mai più. Guardate, è ancora là, guardate. Ma tu chi sei? Xe chieta, la vecia, a fianco de io me compare, la me vol un gran ben, intendì? Par farve un esempio picolo picolo, eh? Mi so a sedere int'un luogo, eh? De fato ela, la me ven a sentare visin. E po no la xe come ste ostinee de caratere che le vol stare sora de tute, la se lasa governare, eh? Come che digo mi, la xe felice. Ma volì savere come go perduo ea felicità? Ah, domandeghe, domandeghe a me mario. Maredio, mario mio, mario mio, maredio, che no ndese el cul da la sela, manco par fare un servizio par casa, che bisogna che mete mi le man sempre in ogni cosa. Intendìo, compare, la vecia la ga de belo che no xe superbiosa. E la sera, co rivo casa, se so un fià straco, de fato, la me mete na pesa in la schina. La pignata te daria su la schena, su quel cabeson briago grando che fa comune. Eco cosa te daria io me. E invese? Ah, mi de su, mi de zo, de zo, de zo, che tegne puite monde scoee, pignate, e le to cancare de scarpe. Se so de mala voia, ela me dixe: "Ma che hai?" Se no ghe lo vojo dire, ela me dixe: "Ma co chi podeu sborare le vostre fantasie mejo che co mi?" Sborare fantasie? E solo quee, parché quando semo in leto, Rosante, el pare un toco de legno. Ma che digo toco de legno? Un soco. No, no xe un soco. Na rama. Na rameta seca. Ma tute ste carese ve le fa anca adeso? Sicuro, compare, che se mi digo na parola, ela ghe ne dixe tre. Me ga sempre meso in gran sospeto. Ste femene che abonda masa coi sviolinai. Ma no intendo, compare. Se a fuse in vu, a voria provare a saver la verità. E a che muo? A voria che vu ve metè na mantela e che ve vestè da citain, o da scolaro, o da soldè, e che favelè per gramatica la lengua moscheta, la lengua fina dei scolari. Disè che xe na bona idea, Menato. E par cosa dovaria? Ah, savarè cusì se la vecia la ve sarà leale, sì da vantarsela ela. Compare, la testa dinanso ai pie co sto cortejo che faso cascare, che ela no sarà segura gnanca drio l'altare. Quel bel culeto, ghe lo faso nero come la tenebra e sbusà come un paiaro se la scoverxe infedele. A ghe tajo quela lengua de me... No, compare, a no vo che la masè per questo. Bisogna solo saver se avè el culo sporco, se ela ve fa beco. Ndemo, compare, ndemo a tramare insieme sto camufamento.